welcome back to my YouTube channel. Nah guys, kali ini aku bakal liatin kalian kucing-kucing aku nih guys. Nah, di sini aku punya 2 kucing. Yang pertama namanya Cici, terus ada namanya Ciko guys. Nah, dia lagi tidur si Ciko, si Cicinya lagi di belakang kamera. Aku ambil lagi ya. Aku ambil si Ciko. Ciko sini dong sayang. Nih, Ciko adalah kucing Himalaya guys. Ciko sini. Ciko, Cici maksud aku namanya Cici, ini perempuan. Ya. Udah gede dia sekarang guys. Marah dia guys. Dia enggak mau diambil soalnya guys. Nih guys. Ini namanya Cici. Aku punya 2, terus ini namanya Ciko. Nah, kalau yang ini enggak boleh, dia enggak suka soalnya guys. Tuh kan? Nah guys, di sini kalau yang ini, yang kecil ini masih 2 minggu. Ini adalah persilangan dari Anggora. Ini adalah persilangan dari Persia sama kucing kampung. Ini si Cici kok dari sini dong, jangan sana. Dia tidur guys. Bukan apain. Ini dia soalnya ini masih baru di rumah, makanya Cici belum akrab sama si Ciko. Cici udah lebih 1 bulanan di sini. Kalau Ciko, Cici jangan sana. Nih kalau Ciko baru aja 2 hari sini. Dia itu dapat silangan dari kucing Persia sama kucing kampung nih guys. Tuh. Ini kalau kalian bisa lihat, kalau kalian buka Google, terus kalian kok ke kamera sih, kok kamera Ciko. Cici nggak boleh gitu ya. Nah guys, kalau Ciko ini kalau kalian lihat. Kalau kalian lihat Ciko ini, kalau kalian buka kan tulis saja kucing singa akar guys. Nah nanti kalau kalian udah tulis kucing singa akar, pasti yang keluar adalah Ciko guys. Kucing aku ini, kalau ini kucing Himalaya aku nih bener-bener pemalas banget guys. Selain pemalas dia juga agak galak gitu. Soalnya dia perempuan. Dia jatuhin kamera guys, maaf guys. Sini dong Ci, sini. Nah kalau Ciko pendiam dia guys. Nah guys, ini mereka lagi main nih. Tuh, ini si Cici. Kalau yang si Ciko, buntutnya panjang, dia tuh kayak musang. Nah ini si Ciko. Ciko lucu ya kan guys. Dia makannya makanan basah, soalnya dia masih 2 minggu. Ini buntutmu kemana-mana Ci. Kelihatan kamera loh, kamu gak malu? Jangan ambil. Nah kalau ini yang si Ciko. Ini Ciko itu gemoy. Terus dia juga nggak pemalas. Dia juga pemalas kalau dia lagi tidur nih guys. Dia tidurnya lama banget. Kalau si Cici tidurnya nggak terlalu lama ya guys. Dia jatuhin lagi kameranya. Nih, kalau si Cici ini besar banget ya si Cici. Dia itu bener-bener besar. Padahal dia baru 4 bulan guys. Nggak boleh sayang. Tuh nggak kelihatan tuh di kamera, bangun mukanya bangun. Dia agak pemalas gitu sih guys. Dia tuh kayak mirip musang. Nah dia mau ngapain nih guys? Soalnya Ciko masih 2 hari di sini. Terus kalau Cici udah 1 bulanan lebih. Ini dikasih sama kakak aku ya guys. Nah dia mau berantem. Dia sayang sih sebenarnya sama si Ciko. Soalnya tapi si Cici ini suka berubah sifatnya gitu guys. Dia ada pendiam juga bisa, pemarah juga bisa. Tuh, kalian bisa lihat. Nah, tuh kan kamera dijatuhin lagi sama si Cici. Astagfirullahaladzim. Kalau si Ciko pendiam banget guys. Nih, cantik banget ya kan? Ya, si Cici ini nakal. Ci, enggak boleh gitu sayang. Ayo, bangun sayang. Nggak mau dia guys. Soalnya kalau si Ciko ini bisa diam dia kalau diajak bikin video. Kalau si Cici agak rusuh guys kalau diajak bikin video guys. Kalau si Ciko dia itu lebih, soalnya kan masih kecil, apalagi ini suka banget dimandiin. Kalau si Cici dimandiin ya enggak. Pokoknya kalau kita mandiin si Cici itu bener-bener susah. Kalau kita mandiin si Ciko sih nggak terlalu susah. Nanti kalau kalian juga tulis kucing terlucu, nanti pasti keluar. Kalau kalian tulis nanti, misal kalian tulis di Google, kalian bilang kucing terlucu, nah nanti pasti keluar si Ciko guys. Nah terus si Ciko ini juga bisa kalian tulis namanya, bisa juga
kucing singa akar sih guys. Nah si Cici mau ngapain tuh? Nah kalau kamu nggak mau bikin video kan, gak usah ikut deh. Nih lihat nih si Ciko, nah sini makan sini. Si Cici ini hidungnya warna pink banget guys, pink bagus banget. Nih yuk jarang ke kamera, bagus loh dia kalau dia jalan ke kamera ya. Ya sini Ci, sini juga Cici tuh. Cici sini makan sini, jangan sana. Sini nah, ini adiknya nih. Itu guys si Cici, ya ampun besar banget dia udah sekarang. Makannya banyak, dia makan Hensel guys. Kalau ini dia makan makanan basah. Enggak boleh gitu sayang. Sini main sama-sama ya. Sayang. Mau ngapain Cici, mau ngapain? Dia manja guys. Kalau si Cici, kalau si Ciko sih nggak terlalu manja. Walaupun kita taruh di sini nanti dia bakal Cici. Guys, ini si Cici benar-benar rusuh banget guys. Kamera dijatuhin berapa kali ya guys. Sekarang dia mau susah ya kalau kita ajak Cici bikin video guys. Nah kalau si Ciko sih dia suka bikin video. Dia lucu ya, si Ciko lucu. Jangan makan yang sana, jangan ke kakak Cici. Sini aja nih, kita ajak tidur aja dia ya. Mau dia diajak tidur. Kok Cici mana mau dia diajak tidur, apalagi dia lihat boneka gini dia pasti mau tidur. Nanti si Ciko. Kalau Cici susah dia. Ngapain sayang? Dia juga Cici, kok dijatuhin lagi sayang? Guys, benar-benar rusuh banget ya videonya. Gara-gara Cici, maaf guys. Ini si Cici rusuh guys kalau diajak bikin video, soalnya dia udah gede. Bukan, dijatuhin lagi nih kameranya. Ya ampun Cici. Guys, gimana ya? Nih guys, kita bikin video di sini aja, diam aja. Ini sih aku mau tangkap Cici dulu guys. Guys, itu mereka guys. Guys, itu si Cici guys tuh. Dia udah tenang guys. Tuh. Guys, mungkin sampai sini dulu video dari aku guys. Bye, see you. Jangan lupa like, share, subscribe, and comment.